xong chơi những cái chỗ. Ông chim bay chim ra, cả một to, cái chim la ca này để thì sạm la ca. Nơi được nghe ông nhìn ra sẽ đập nơi bắt bằng hai như thế nào mẹ chùm niên chất là xa chùm nôn bì rụm từ lúc sau đây phong xô xì rù ni nghị bố nâng xa thạch cha ca xuân bồn nạt tam การวิพีได้มันกรุงตุกให้มนังคีนโจลดาดำเนาการในการสดับในบัตรบางฮันและบัตรในจุดนี้กลามจีลังริกาอัมพีสถานพิบบัตรมิ้นงาบัตรมิ้นพิกีนังบกกลได้เตรียมจึงโจร่วมในครองการดำเนาการในเตปิซีสัมนาการสำหรับไงนี่ส้มกรบโลกทิ้นเพื่อกี่ดัตเตอร์โจรุ่มนักน้องกิจดำนาการในเตตีสามนาการขนมไงนี้มีนวัตมีนกรุบจำนวนเลิกแรงตายเมทวีดำนางดาวบันดังรับปะเวนีกรมตีปีหนึ่งกรมตีใบหนึ่งกรมตีบุญอวัตมีนขนมไงนี้เมทวีอันตรายดำนางดาวบันดังรับปะเวนีกรมตีใบลูกไส้คริสตินมาติโนเติบแต่มีนวัตมีนในขนมไงนี้เนจินิ่งปีรูปดัตเตอร์มักดอสักไก่กำในขนมไงนี้ลูกวิจัยมัดดัดกาส่วนบนนัดนั่งลูกไส้ฟรองซัวซิโรนีกีโบมีนวัตมีนรองจ้ำกาเกาหาปีอังจำนวนจำเรียเนจินิ่งจังปีรูปนี้มันมีนจำนวนเงียดโลหะหรือเงียดปนจีมวยนังจนจอบเจ้าหรือเพื่อกี้ดามันดังรับปะวินิโนเตเนจินิ่งนั่งเติร์กมักดอสักเทือสมบัติในจำพวงมักอังจำนวนจำเรียในไงนี่ได้เมียนมิตรวีอันตรายชีตทำไมไม่รู้ได้บานคือสมบัติรวยเฮยคนแต่เป็นตอนบานคือการประกาศตัวสกอลในจะพูดมกองจุ่มจุ่มเรียดใช่ไหมองจุ่มเรียดดำเนินการในเตวิธีในการบังหันคลื่นหนึ่งประกาศตัวสกอลปีองจุ่มเรียดในจะพูดมกองจุ่มเรียดมันหนึ่งได้มันจับได้มันทำการในเตปิธีได้นลอมตามปิธีนมาเผยใบผมเปิลเงาจุ่มหน่อยมุ้ยในปิธีนเตยขนมอ่องจุ่มได้ตลอดตะบงสมมันเชื่อมีตะวีดำนางไอ้ดำมันดังดอกแบบมีตะวีเชียดดำนางไอ้ดำมันดังตรงนี้หลังเพื่อการสนับสมการตัวสกอลมีตะวีอันตรายเชียดได้มันตอนมันสนับสมตัวสกอลปีอ่องจุ่มได้ตลอดตะบงก็ลองมองในไล่สมชื่อส้มกรุบลกปะเทียนลกลกใสจะกร้อมได้สัตว์ตามเมตวิจิตนักนงกรมมวยกอดอวตมีนโดยเช่นนี้ยมจิเมตวิกรมตีมุเมตวิกรมใบกอดอวตมีนจังเหนือนี้ยมส้มทวกาสนาส้มตัวสกอจุ่มนัวได้ทวเจดำนางตาลกปะเทียนอันยัดเต้บุษมจิอันยัดนี้ยมนักทวกาสนาส้มตัวสกอลองยมเรอันยัดสมจึงส้มอกนจิตปฐมเนี่ยขย่มส้มกรบโลกปะเทียนโลกโลกใสจะกรอมจิตนังอันตรจิตในองจำนวนจำเรียวิสมัยในตลาดกาการปิจีเนี่ยขย่มชมูตีสรินะจิตเมตวิจิตประจำกรอมมวยนังจิตดำนางอายเมตวิจิตกรอมใบส้มสนาส้มโลกโลกใสโลกปะเทียนโลกโลกใสจะกรอมเมตตาตัวตัวสกอโลกใสคริสเตียนมาติโนจิเมตวีในคณะเมตวี
tích rong Paris bật tế bỏ ở bật tế bà răng đại ban bọn nơi chồng buông mộc xà lào tô nơi bởi trên ở trạng Campuchia ca bị khai đọc bì năm bì bòm bàm bấy chiếm mê thủy ân trả triệt bà trăm krom tì bấy chắc bì bê ni tò tờ xong ở cồn Lúc rầy Christine Martino, ông nhầm rách là bốn, tôi tuôn sẽ có lúc rầy thuê chiếm mê thủy vi, đồng nàng ngay đàm mà đang rộng đi krom bấy xong rạp cô bùm nông, nay cách chúng ta càng đi tệ vị thi, nay chỉ phụng mục ông nhầm rách là tờ bốn đi. Đời dùng tờ tam ca tờ tuôn sẽ có đi, lúc rầy miền sức, nâng bộ sức, đôi khăn nia nâng mê thủy vi chết đài. Xong trên cái chó. Anh chơi mình vì làm việc nữa. Merci, Monsieur le Président, Madame, Messieurs les juges, bonjour. Mettez la venue, sommes à côté de l'obtien, sommes sur les psaumes, l'obtention de Kram. Comme vous pouvez constater, les parties civiles qui assistent depuis 5 mois tous les jours aux audiences, ainsi que les parties civiles qui étaient censées venir cette semaine directement des provinces pour assister également aux audiences, ont décidé de ne pas assister cette semaine, lundi, mardi et mercredi aux audiences, et nous ont demandé d'informer la Chambre que cette action, leur action, est directement liée à votre décision du 27 août dernier, n'autorisant pas les avocats des parties civiles à poser des questions à un certain nombre d'experts et de témoins. Il a été un peu difficile pour les avocats d'expliquer cette décision à un certain nombre de parties civiles et nous vous saurions gré si nous pouvions recevoir aussitôt possible les motifs écrits de cette décision, ce qui nous aiderait probablement à tenter d'expliquer à nos clients, certains de nos clients, cette décision. Nos clients, ces parties civiles, nous ont également demandé de dire à la Chambre qu'elles se sont ou elles vont s'exprimer, d'après ma compréhension, elles-mêmes, en dehors de cette enceinte, sur leurs motifs et qu'elles adresseront notamment une lettre ouverte à votre Chambre. Je vous remercie. Quân lục mê tử vi lăng về nỡ đại mê tử vi an tại chiết đầm nàng đại mê đăng rập bảo đi cầm mũi đại bàn đào chụp bò làm pì pành hà ni hay một nâng chơi lại chụp niên chồi một căn sạm nạc cá ông chụp đẹp sôm chụp riệp chun đầm nàng đào thiện kỳ nâng sa thiên đại chun bàn riệp thông tin cả về phía này đầm nào cả sập nào cả đã bỏ ông nhầm ra đây là cường thừa nơi ngày bắt đầu nơi ngày đi ông nhầm ra nâng sắp đập nơi bắt bằng hai cho bạn này chấm niên chấm luôn pi rùm đây nâng bắt đầu sắp khai cam rùm khní hay đầm bông này chấm niên chẳng phi nâng dần khép nơi đầu bài ca đầu bạc cọt đại bàn phơi nơi không đầm nạc ca sự bằng kết bằng tổ mốc nâng phơi nơi bạch bàn phìp nơi đầu bài ca đầu bạc cọt bằng tổ mốc tiết sầm núa đo này chấm niên chẳng phi chập đầm đôi đại bàn chẳng ngọn bằng hai nơi không tà rang đẹp chọp mới chìm mùi đời xa ca bị phi nơi sạm nạc ca bàn cầm nọt chấp bạc lo ông nhầm ra bàn tầm rạch tha nâng sẽ đập tạc khay cam đầu bạc xạ xây đi mũi đi pi đi bay đi buôn đi pram nâng đi vào mũi đôi đại ban krung có hai sầm rạp sập ra rồi mà hai mình tập pi đo từ khay cam rồi bọn này chấm niên chẳng pi rụm rồi sân ba ca đo từ khay cam đại ban krung rồi hai sầm rạp sập ra
ក្រោយបញ្ចប់មុនពេលកំណត់អង្គជំរះនឹងបន្តសួរទំនួលដល់ជនជាប់ចោទទាក់ទងទៅនឹងអត្តចរិតរបស់គាត់ប្រសិនបើមានពេលសហប្រាជ្ញានិងមេធាវីការពារក្តីអាចសួរទំនួលដល់ជនជាប់ចោទទាក់ទងទៅនឹងអត្តចរិតរបស់គាត់បាននៅពេលនោះនៅថ្ងៃទី14 15 ខែកញ្ញាឆ្នាំ2009អង្គជំរះនឹងស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់អ្នកជំនាញនិងសាក្សីរីឆាតហ្គោលស្តូនរ៉ាអ៊ូលម៉ាក់ចេណាគ្រីស្តូហ្វឺឡាប៉ែល D8 និងស្តេហ្វិនហាសែលនៅថ្ងៃទី16ខែកញ្ញាគឺពេញមួយថ្ងៃនិងថ្ងៃទី17ខែកញ្ញាសម្រាប់ពេលព្រឹកអង្គជំរះសហប្រាជ្ញានិងមេធាវីការពារក្តីប្រសិនបើមានពេលគ្រប់គ្រាន់នឹងបញ្ចប់ការសួរសំណួរដល់ជនចាប់ចោតអំពីអត្តចរិតរបស់គាត់ហើយបន្ទាប់មកអង្គជំរះនឹងពិភាក្សាបញ្ហាអំពីដំណើរការនីតិវិធីដូចជាការដាក់ឯកសារនៅចំពោះមុខអង្គជំរះផ្អែកតាមវិធាន87ប្រសិនបើសកម្មការមិនអាចបញ្ចប់តាមកាលវិភាគដែលបានគ្រោងទុកសកម្មការនឹងលើកបន្តនៅថ្ងៃទី22ខែកញ្ញាឬចាំបាច់ត្រូវបន្តរហូតដល់ថ្ងៃទី23ខែកញ្ញានេះជាការវិភាគថ្មីដែលមានការសម្រេចចុងក្រោយនៃដំណើរការវិភាសាដេញដោលរបស់យើងសូមអញ្ជើញលោកហ្វ្រង់ស័ររូមេស៊ីមស៊ូលប្រេស៊ីដង់មេធាវីហ្វ្រង់ស័ររូសូមអរគុណលោកប្រធានមេធាវីកាពីសូមរំលឹកជូនអង្គជំនុំជម្រះថាអ្នកជំនាញដែលបានកំណត់កាលលោកហានរីគីងនោះជាអកុសលនោះគាត់បានទទួលមរណភាពទៅហើយប៉ុន្តែគាត់បានរៀបចំជាឯកសារលិលាអក្សរដូច្នេះមេធាវីកាពីសូមអនុញ្ញាតអង្គជំនុំជម្រះដើម្បីអាននៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់គាត់ជាសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់សាស្ត្រាចារ្យ Henry King ហើយយើងខ្ញុំសូមឲ្យក្នុងរយៈពេលដែលទទួលធ្វើការងារក្នុងពេលដែលសាស្ត្រីរបស់ មេធាវីការពារត្រូវបានកោះមកផ្ដល់សក្ខីកម្មសក្ខីកម្មដូច្នេះ de l'audition de ces témoins que l'on procède ចោទសួរសាស្ត្រី visionnage d'un extrait de l'audience Obrenovitch devant le tribunal pénal international pour le Rwanda. La défense a préparé ces extraits par DVD qui seront remis aux parties. Également, Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, la défense suggère respectueusement à la Chambre qu'en ce qui concerne ces témoins, qui sont des témoins de personnalité, on laisse chacun de ces témoins faire d'abord une déclaration spontanée avant que l'on lui pose des questions. Nous considérons que cela sera plus cohérent et permettra d'aller plus rapidement dans le témoignage. Et enfin, dernier point, nous avons pris connaissance du calendrier que vous venez d'indiquer, Monsieur le Président. D'ores et déjà, je voudrais vous dire que nous pourrons avoir une difficulté pour le temps consacré à M. Raoul Génard. Nous souhaitons que d'ores et déjà, il soit envisageable de donner un peu plus de temps, si nécessaire, à M. Raoul Génard. Je rappelle que l'expert des coprocureurs qui est intervenu sur des thèmes assez semblables a témoigné pendant plus de deux jours. Monsieur Etchison, il ne serait pas convenable que l'expert de la défense qui intervient sur des sujets similaires
mais peut-être avec un autre regard, soit quant à lui limité à 2h20. Alors, M. Génard n'aura pas besoin de 2 jours, mais il aura peut-être besoin d'un peu plus de 2h20. Voilà les observations que je souhaitais présenter respectueusement à votre chambre. Je vous remercie. សូមជូនឲ្យអង្គជំនុំជម្រះមេត្តាសម្រេចនៅក្រីអនុគ្រោះសូមអរគុណ ជាកិច្ចបន្ត មន្ត្រី តុលាការ អញ្ជើញ អ្នកជំនាញ ទាំង 2 រូប ជាតិ 1 រូប និង អន្តរជាតិ 1 រូប ចូល មក កាន់ សាលា សហនការ Arun Susday, lúc trời nãy chấm nến, chỉ nằm bông đi, ông nhầm đây, sầm su từ nãy chấm nến hiết, chỉ muốn để tình chỉ mùi nừng sài vật đá, hay nừng phía bẹ pon từ nừng nị tệ bị thi, lúc អ្នកជំនាញតើនាមតកូលនិងនាមខ្លួនរបស់លោកនៃអ្នកជំនាញជាតិកាសុនបូណាតអញ្ចឹងពិតមែនដែរឬទេពិតមែនហើយបាទលោកកាសុនបូណាតតើលោកមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំខ្ញុំមានអាយុ 56 ឆ្នាំ តើលោកមានមុខរបរធ្វើអ្វីសប្តាហ៍ថ្ងៃ ខ្ញុំជាវេជ្ជបណ្ឌិត ឯកទេស ខាង វិកលវិទ្យា និង ជា ព្រឹទ្ធបុរស នៃ មហាវិទ្យាល័យ វិទ្យាសាស្ត្រ វិទ្យាសាស្ត្រ បាទ លោក កាសុន បូណាត តើលោក មាន ទី លំនៅ បច្ចុប្បន្ន នេះ នៅ ទី កន្លែង ណា ផ្ទះរបស់ខ្ញុំនៅផ្ទះលេខ 18A ផ្លូវ 113 សង្កាត់ បឹង ប្រលិត ខណ្ឌ 7 មករា រាជធានី ភ្នំពេញ តើ លោក មាន ចំណង ញាតិ លោហិត ឬ ញាតិ ប្រពន្ធ ឬ ជាសហព័ន្ធជាមួយនឹងភាគីនៃរឿងក្តីនេះដែរឬទេបាទអត់មានទេតើលោកបានស្បត់រួចហើយឬនៅមុនជើញចូលមកកាន់ក្នុងបន្ទប់សកម្មការនេះបាទមិនទាន់ទេ លោក កាន់ សាសនា អ្វី ដែរ ម្ដង ទៀត តើ លោក កាន់ សាសនា អ្វី ចាំ មាន ភ្លើង ក្រហម បាន និយាយ ទៅ សម្លេង របស់ លោក ចូល នឹង ប្រព័ន្ធ សម្លេង ហើយ មាន ការ កត់ ត្រា និង មាន ការ បកប្រែ ផង បាទ ហើយ ចំណុច នេះ សំខាន់
តើលោកកាន់សាសនាអ្វី? បាទ ខ្ញុំ អត់ មាន កាន់ សាសនា ណា មួយ ទេ Chia bà tò tiết, ông nhìn ra xong xô bò rà miên bì lúc xe rây xì rô nì gìl bố rôn xô xe đấy lúc xe rây nè chùm niên ta niêm trà cô nâng niêm khluôn nà bò lúc xe rây nè chùm niên xì rô nì gìl bố anh chân phật mên đà rì tế C'est exact Chị ca bất đôi chân học mên ta lúc xe rây nè chùm niên miên là dụ bàn màn chân nắm J'ai 51 ans. Khnyom mien ayu 51 chnam. Ta luk srey mien mok robor avay sap thngai ni. Je suis psychologue et maître de conférences à l'université Paris 8 Khnyom à Paris. Khnyom chi srasacha nang neak chattasah neu sakol chialai Paris 8. J'habite à Paris. Khnyom ru neu knong ti krong Paris. Ta luk srey mien chomnong lohat ru ko nyet pon sahapot chmuoy nang phieki nei rieng kdei ni dai te. Je n'ai aucun lien de parenté avec les parties de la procédure principale. J'ai été baptisé catholique. Yom cư chia sasna catholic. Gà làm chi sạm nạc cá, cây nhà tạch sát xá, xâm lộn rùa đòl lũ xe rây nẹ chùm niên, xì rô ni ghiên bố, đồng bày ở gọt thư phương xâm bọt nè chùm mốc ong chùm rè. Veuillez répéter après moi. Je prête serment d'apporter mon concours à la Chambre, fidèlement, confidentiellement et au mieux de ma compétence. Je prête serment d'apporter mon concours à la Chambre, fidèlement, confidentiellement et au mieux de ma compétence. Chia cái bản tò đi trường lượng định phá ri chuyện tổng đồng vốn đầm bầy
ខ្ញុំសូមគោរពបូជាព្រះអង្គដែលបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបានជួបជុំគ្នាជាមួយអ្នកជំនាញការសួនបណ្ណាតដើម្បីធ្វើកិច្ចការប្រតិធានទៅតាមជំនឿរបស់ខ្លួននៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះ ខ្ញុំសូមបំពេញមុខងារជាអ្នកជំនាញដោយស្មោះត្រង់រក្សាការសម្ងាត់និងខំខិតខំប្រឹងប្រែងឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពរក្សាការសម្ងាត់និងខិតខំប្រឹងប្រែងឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពបច្ចេកិច្ចបន្តឲ្យជំរះសូមសួរជីវប្រវត្តិនិងបទពិសោធន៍ដល់អ្នកជំនាញហើយមុននឹងស្ដាប់របាយការណ៍អ្នកជំនាញចិត្តសាស្ត្រជំនាញចោតខ្ញុំសូមធ្វើការសួរ នៅជីវប្រវត្តិខ្លះៗរបស់អ្នកជំនាញទាំងពីររូបដូចខាងលោកស្រីស៊ីរូនីហ្គីលបូលោកស្រីទទួលបាននៅបណ្ឌិតផ្នែកចិត្តវិទ្យានិងបច្ចុប្បន្នជាសាស្ត្រាចារ្យជំនួយផ្នែកចិត្តវិទ្យានៅសាកលវិទ្យាល័យប៉ារីសប្រាំងពិតមែនដែរឬទេ C'est exact, Monsieur le Président. Tout à fait. Oui, tout à fait. បន្ថែមទៅលើអត្ថបទមួយចំនួនតកតងទៅនឹងមន្ទីរព្យាបាលរោគនិងរោគចិត្តរបស់ជនរងគ្រោះដែលទទួលរងការធ្វើទរណកម្មនោះលោកស្រីបានសរសេរសៀវភៅមួយក្បាលមានចំណងជើងថាអ្នកធ្វើទរណកម្មនិងជនរងគ្រោះចិត្តសាស្ត្រនៃការធ្វើទរណកម្មដូច្នេះពិតមែនដែរឬទេ Oui, c'est exact, monsieur le président. ចំឡើយ ត្រឹមត្រូវហើយលោកប្រធាន លោកស្រីបានធ្វើការសិក្សាលើការស្វែងរកមធ្យោបាយដើម្បីសម្របសម្រួលផ្លូវចិត្តសាស្ត្រដល់ជនរងគ្រោះដែលទទួលរងទរណកម្មលោកស្រីធ្លាប់សិក្សាផងដែរអំពីទំនាក់ទំនងរវាងចិត្តវិធីសាស្ត្រដែលត្រូវប្រើប្រាស់សម្រាប់ធ្វើទរណកម្មនិងផលវិបាកផ្នែកចិត្តសាស្ត្រតើជាការពិតដែរឬទេ C'est exact. ចំឡើយ ពិតជាត្រឹមត្រូវ លោកត្រីធ្លាប់បានចូលរួមនៅក្នុងការបង្កើតមជ្ឈមណ្ឌលមួយនៅទីក្រុងប៉ារីសសម្រាប់ជនរងគ្រោះដែលទទួលរងនៅអំពើទរណកម្មដែលមជ្ឈមណ្ឌលនោះមានឈ្មោះថាមជ្ឈមណ្ឌល Brimo Levy ហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកស្រីក៏កំពុងគ្រប់គ្រងមជ្ឈមណ្ឌលព្យាបាលនិងមជ្ឈមណ្ឌលត្រៃជ្រាវមួយទៅលើអ្នកជំងឺដែលរងគ្រោះផ្នែកសតិអារម្មណ៍នៅសាកលវិទ្យាល័យ Monsieur le Président, c'est exact que j'ai créé avec d'autres personnes le centre Primo Levi à Paris, le centre de soins pour les victimes de torture. Et ce que vous avez dit après est exact, mais actuellement, je n'exerce plus la fonction de directrice au centre Georges Devreux pour occuper d'autres compétences actuellement. លោកស្រីធ្លាប់ជួយព្យាបាលអ្នកប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋតាក់ទងទៅនឹងអំពើហិង្សាក្នុងបរិបទនយោបាយហើយចូលរួមបង្កើតមជ្ឈមណ្ឌលនីតិសម្បទានៅទីក្រុងប៉ែមប្រទេសរុស្ស៊ីសម្រាប់ទាហានចាស់ៗដែលបានចូលរួមក្នុងសង្គ្រាមនៅអាហ្វហ្គានីស្ថានចំណែកនៅប្រទេសបារាំងលោកស្រីធ្លាប់បាន
Oui, c'est exact, Monsieur le Président. En Russie, il s'agit d'un centre d'accompagnement pour les vétérans de la guerre qui ont participé à la guerre, non pas au Pakistan, mais qui ont participé à la guerre en Afghanistan et en Tchétchénie. Et en France, je m'occupe également d'anciens d'Algérie, d'anciens combattants qui ont participé à la guerre d'Algérie, à la guerre d'Indochine et aux guerres plus récentes. អរគុណលោកស្រីលោកសាស្ត្រាចារ្យកាសុនប៊ុនណាតលោកសាស្ត្រាចារ្យកាភឿនប៊ុនណាតជាលោកជាសាស្ត្រាចារ្យចិត្តវិទ្យានិងជាប្រធានបរិះនៃមហាវិទ្យាល័យវិទ្យាសាស្ត្រនៃសាកលវិទ្យាល័យវិទ្យាសាស្ត្រសុខាភិបាលនៅទីក្រុងភ្នំពេញនិងជានាយកកម្មវិធីតេតតងនឹងសុខភាពផ្លូវចិត្តនៅក្រសួងសុខាភិបាលតើការលើកឡើងរបស់ខ្ញុំនេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេ តើតានេះគឺបញ្ហាទូទៅដែលអ្នកជំនាញត្រូវពន្យល់ដល់អង្គជំរះនៅលើរបាយការណ៍របស់ខ្លួនយើងសូមរំលឹកឡើងវិញថាដោយយោងតាមលិការរបស់សហប្រជាជាតិសហចក្រមស៊ើបអង្កេតចុះថ្ងៃទី21ខែមករាឆ្នាំ2008លោកលោកស្រីត្រូវបានតែងតាំងជាអ្នកជំនាញក្នុងការរៀបចំដំណើរការនីតិវិធីដើម្បីវាតម្លៃចិត្តសាស្ត្ររបស់ជនជាប់ចោតឈ្មោះកាំងកៀវហៅឌុចលោកលោកស្រីត្រូវបានតែងតាំងធ្វើ កសោបវិច័យចិត្តសាស្ត្រលើជនជាប់ចោតឈ្មោះកាំងកៀវហៅឌុចសម្ដៅស្វែងយល់អំពីបញ្ហាពីពណ៌នីអំពីបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់ជនជាប់ចោតដោយផ្ដោតទៅលើទិដ្ឋភាពអត្តចរិតរបស់គាត់កម្រិតនៃការយល់ដឹងរបស់គាត់សមត្ថភាពក្នុងការពិចារណានិងភាពវៃឆ្លាតថាតើគាត់ជាមនុស្សងាយទទួលឥទ្ធិពលពីអ្នកដទៃឬក៏ងាយរំភើប ដែលទីសមត្ថភាពក្នុងការយល់ដឹងអំពីអារម្មណ៍អ្នកដទៃតើគាត់មានភាពទន់ជ្រាយមិនប្រក្រតីមានជំងឺវិកលចរិតផ្សេងៗប្រសិនបើអាចពីពណ៌នាពីចំណុចទាំងនេះនិងចង្អុលបង្ហាញអំពីវិសាលភាពដែលចំណុចទាំងនេះបានទទួលរងដោយអំពើរបស់គាត់វិភាគទៅលើដំណើរការជីវិតរបស់ គាត់ដោយផ្អែកលើបរិបទវប្បធម៌នយោបាយនិងសង្គមចាប់តាំងពីអំឡុងពេលនៃអង្គហេតុថ្ងៃទី 7 ខែមេសាឆ្នាំ 75 ដល់ថ្ងៃទី 6 ខែមករាឆ្នាំ 79 រហូតដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះធ្វើការកត់សម្គាល់បញ្ហាសំខាន់ៗខ្លះទៀតតាមរយៈដីកាជំនាញបន្ថែមរបស់សហជាក្រមស៊ើបអង្កេតចុងថ្ងៃទី 5 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 2008 លោកលោកស្រីត្រូវបានស្នើសុំឲ្យឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួររបស់មេធាវីការពារក្តីថាតើជនជាប់ចោតអាចត្រូវបានធ្វើឲ្យមាននីតិសម្បទានិងអាចចូលរួមក្នុងសង្គមសាជាថ្មីវិញបានដែរឬទេលោកលោកស្រីបានដាក់នៅរបាយការណ៍វាតម្លៃជារបាយការណ៍លិលាអសរចុងថ្ងៃទី 31ខែមីនាឆ្នាំ 2008គឺឯកសារដែលមានលេខ B1 លើ 4 ដែលមានលេខ EON ជាភាសាខ្មែរ 00210946 រហូតដល់ 00210081 ជាភាសាអង់គ្លេស 00210082 រហូតដល់ 00211051 និងភាសាបារាំង 00177506 ដល់ 00177576 តើលើសពីនេះទៅទៀតលោកលោកស្រីត្រូវបានស្នើដោយអង្គជំនះក្នុងដំណើរការនីតិវិធីនេះ
នៅការវិដំឡៃជាថ្មីនៅបច្ចុប្បន្នភាពនៃរបាយការណ៍ខាងលើដោយផ្ទាល់មាត់ឥឡូវនេះអង្គជំរះសូមផ្ដល់ជូនទៅលោកលោកស្រីនៅការរៀបរាប់ឆ្លើយតបដោយផ្ទាល់មាត់នៅសំណួរដែលបានរៀបរាប់ខាងដើមដូច្នេះលោកលោកស្រីធ្វើការសង្ខេបអំពីរបាយការណ៍លេខអក្សរនិងបច្ចុប្បន្នភាពរបស់វាមុននឹងចាប់ផ្ដើមយើងខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់ដល់លោកលោកស្រី ដែលជាអ្នកជំនាញថាក្នុងការធ្វើការបទបង្ហាញនៅរបាយការណ៍ដែលផ្ទាល់មាត់ក៏ដូចជាការឆ្លើយតបនៅសំណួរដែលអង្គជំរះហើយនឹងភាគីធ្វើការសួរបន្ទាប់ពីបទបង្ហាញនេះទៅលោកលោកស្រីអាចធ្វើការធ្វើរបាយការណ៍រួមគ្នាដោយធ្វើការបែងចែកគ្នាតាមការស្ម័គ្រចិត្តឬស្រុះស្រួលគ្នារវាងអ្នកជំនាញទាំងពីរឬម្នាក់ក្នុងចំណោមអ្នកទាំងពីរជាអ្នកធ្វើបង្ហាញសរុបក៏បាន តើតើនឹងការឆ្លើយនឹងសំណួរដែលអង្គជំរះហើយនឹងភាគីធ្វើការសួរបន្ទាប់ពីបង្ហាញនេះទៅប្រសិនបើសំណួរមានលក្ខណៈទូទៅមិនសម្ដៅចំពោះអ្នកជំនាញណាមួយទេនោះអ្នកជំនាញម្នាក់ក្នុងចំណោមអ្នកទាំងពីរអាចឆ្លើយនឹងសំណួរហើយអ្នកជំនាញម្នាក់ទៀតអាចបំពេញបន្ថែមឬក៏នៅស្ងៀមមិនឆ្លើយតបក៏បានតើតើនឹងបញ្ហាធ្វើការបង្ហាញនៅរបាយការណ៍ក៏ដូចជាការឆ្លើយតបនឹងសំណួរអ្នកជំនាញទាំងពីរ អ្នកកំណត់ដោយខ្លួនឯងថាអ្នកណាជាអ្នកធ្វើការបង្ហាញឬអ្នកណាជាអ្នកឆ្លើយតបនោះអង្គជំរះក៏សូមរំលឹកផងដែរថាវាជាមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់ក្នុងការនិយាយយឺតៗតាមលំដាប់លំដោយដើម្បីងាយស្រួលដល់អ្នកបកប្រែភាសាផ្លូវការនិងជៀសវាងការប្រើពាក្យបច្ចេកទេសជ្រៅពេកដើម្បីឲ្យច្បាស់និងងាយយល់ Monsieur le Président, nous tiendrons compte de toutes vos recommandations. Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs, nous allons vous présenter un résumé de l'analyse psychologique que le professeur Kasun Bonnat et moi-même avons effectué en 2008 concernant l'accusé. Cette présentation inclut également l'actualisation de cette expertise psychologique réalisée la semaine dernière. Merci de bien vouloir nous accorder environ 50 minutes à cet effet. Mais avant de commencer, nous tenons tous deux à adresser nos plus profonds hommages aux victimes décédées et notre plus profond respect à l'égard de tous les survivants, de leurs enfants et de leurs familles. Nous tenons à expliquer, et surtout à l'intention des victimes ici présentes, qu'une expertise psychologique d'un accusé n'est assurément pas une justification des crimes qui lui sont reprochés. L'expertise psychologique a pour fonction d'éclairer la justice sur la personnalité d'un homme, quel qu'il soit, et d'aider à faire comprendre ce qui lie un homme à ses actes, à ses engagements, fussent-ils les pires. Monsieur le Président, vous avez rappelé les questions qui nous avaient été posées par les co-juges d'instruction, et il y avait également une question qui concernait le fait de procéder à l'analyse de son parcours de vie en tenant compte du contexte culturel, politique et sociologique tant à l'époque des faits qu'aujourd'hui. Et nous tenons à rappeler très brièvement, à faire un résumé de ce parcours, dans la mesure où la compréhension de la personnalité de l'accusé ne saurait être entendable ou compréhensible si nous ne procédons pas à, à cette analyse déjà du parcours de vie. Comment avons-nous procédé pour réaliser cette expertise psychologique ? L'approche que nous avons adoptée est celle de la psychologie géopolitique clinique. J'ai été amenée à élaborer cette approche clinique à partir de 20 ans d'expérience professionnelle, tant auprès des victimes de torture, de génocide, de viol et de massacre, qu'auprès des auteurs de violences collectives. Les événements de vie liés à la petite enfance, à l'éducation, à la famille, ne suffisent pas pour comprendre les auteurs de crimes contre l'humanité. La psychologie géopolitique clinique parend compte de l'articulation
en chacun de nous entre histoire collective et histoire individuelle. Elle rencontre du poids des facteurs politiques, économiques, historiques et culturels sur la personnalité d'un sujet, au même titre que le poids des événements de vie intime, celui de la petite enfance et celui du rôle de la famille, celui du rôle des maîtres, en l'occurrence dans la culture cambodgienne. Le professeur Kasun Bonat est psychiatre et ici présent est psychiatre, mais il a déjà été présenté. Donc, je voudrais juste dire à la Cour que cette expertise a été effectuée en pleine complémentarité entre la manière occidentale de comprendre la criminalité politique et le contexte culturel khmer au cours de ces différentes périodes historiques. Lors des entretiens d'expertise, nous étions quatre. Le professeur Kasun Bonat, M. Uch Chanora, interprète assermenté auprès de la Cour, moi-même et l'accusé. Les experts et interprètes étaient tenus au secret professionnel pendant tout le temps de l'instruction. Nous avons effectué 13 entretiens d'expertise d'une durée moyenne de 3 heures chacun, entre les mois de février et de mars 2008. Le rapport a été rendu au juge d'instruction le 31 mars, un mois après 2008. Oui, nous avons effectué 3 entretiens d'actualisation de l'expertise psychologique les 28 et 29 août 2009. Pour mener à bien notre mission, nous nous sommes basés sur la prise de connaissances et l'analyse des documents suivants. Les entretiens d'expertise psychologique qui constituèrent, bien évidemment, la pièce maîtresse de notre analyse psychologique. Nous avons également eu connaissance de l'ensemble des procès-verbaux d'interrogatoire du détenu. Nous avons également eu connaissance des deux procès-verbaux de confrontation du détenu avec les témoins en date des 28 et 29 février 2008. Nous avons également pris connaissance du dossier médical de Duch depuis son arrivée au centre de rétention au sein de l'enceinte de la chambre nationale. Nous avons également eu accès à l'enregistrement vidéographique de l'interrogatoire du mois d'octobre 2007, au cours duquel l'accusé présenta une lettre d'excuses auprès des survivants, des morts et des familles victimes. Enfin, nous avons également consulté et analysé l'enregistrement vidéographique des reconstitutions à S21 et à Schoeneck. Tout ça pour effectuer donc l'expertise psychologique. Au cours des entretiens, Duch s'est montré très coopératif, attentif et ouvert tout au long de la réalisation de notre investigation psychologique. Nous avons constaté une nette différence entre la première série d'entretiens psychologiques, soit en février 2008, et la deuxième série d'entretiens qui a eu lieu plus tard en mars, et qui a donc eu lieu après la reconstitution des faits à S21 et à Schoeneck. Dans la première série d'entretiens, il se racontait d'un point de vue extérieur, comme s'il se décrivait comme un observateur, et dans la deuxième série d'entretiens, il a davantage commencé à adopter un point de vue intérieur, plus personnel, sur sa vie, sur ses actes. Ceci était encore plus personnel lors des entretiens que nous avons menés la semaine dernière et qui ont lieu suite à 4 mois de procès. Duch a présenté quelques signes de fatigue au cours du déroulement de l'expertise psychologique. Il s'est mis à souffrir de maux de tête après la reconstitution et il présentait des difficultés d'endormissement en début de semaine qui se sont ensuite bien vite atténuées. Il se mit alors à avoir quelques rêves la nuit, chose qui n'était absolument pas
habituelle. Ceci témoigne d'un impact réel, mais limité, de la reconstitution sur son fonctionnement psychologique. L'examen du dossier médical n'a montré aucun signe de changement notoire quant aux paramètres physiologiques tout au long de la procédure judiciaire et de l'examen psychologique, hormis quelques maux de tête et des signes passagers de fatigue. Le professeur Kasun Bonat, qui a fait son évaluation psychologique depuis le début du procès, n'a constaté aucun changement de paramètres physiologiques concernant sa santé mentale. Commençons d'abord par présenter les faits les plus marquants qui ont consciemment ou inconsciemment influencé le parcours de vie de l'accusé. Autrement dit, comment devient-on douche? Premier point qui nous a paru important, c'est l'importance des changements de nom dans son existence avant et après la période Khmer Rouge. Même si au Cambodge, on change les noms et parfois les dates de naissance plus facilement qu'en Occident, le nom que l'on porte, son choix, sa signification, sa résonance qui le porte, joue un rôle très important dans la construction de l'identité du sujet, dans la stabilité de cette identité et dans la confiance en soi. Avoir changé plusieurs fois de nom, tant du fait des autres personnes que de son propre choix, c'est comme avoir plusieurs identités successives ou parallèles. Douche a été enregistré sous le nom de Keng Keo à l'état civil en 1942, et je vous prie d'excuser ma mauvaise prononciation. Quand il avait 2-3 mois, un devin a fait pression sur ses parents pour qu'ils changent le nom de leur enfant. Ce changement de nom devait lui garantir un meilleur futur, car le devin voyait des choses difficiles, et notamment le fait qu'il pouvait attraper des maladies graves. Son nom fut donc changé en Im Keo. Douche n'aimait pas ce nom, car il signifiait lent, pauvre, démodé, traîneau ou traînard, et il ne voulait pas porter un nom donné par un homme qu'il n'admirait pas, je cite ses paroles. Le fait d'avoir été renommé, changer de nom à 2-3 mois, et de surcroît, par une personne déconsidérée de lui, peut suffire pour agir à un niveau inconscient comme une imposition d'identité par un autre. À l'âge de 15 ans, Douche demanda l'autorisation de changer de nom à son père et aussi lui demanda l'autorisation de baisser son âge. Il a commencé l'école tard, à 9 ans. Et le fait de se rajeunir administrativement lui permettait de passer ses examens, chose qui a toujours été très importante pour l'accuser. Il s'est appelé Gek Eo alias Douche. Encore des excuses pour la prononciation. Lors de l'expertise psychologique, l'accusé s'est adressé, les bras serrés le long du corps, comme au garde-à-vous, quand il nous a expliqué que Douche, je le cite, cela veut dire l'écolier qui se dresse quand le maître lui demande de se lever. Douche, c'est aussi le nom du sculpteur du grand Bouddha de la pagode de Po Veu à Siem Reap. Fin de citation. C'est également le nom le plus courant qu'il a utilisé pendant la période Khmer Rouge. En Chine, où il a vécu de fin 1986 à 1989, il a décidé de donner son vrai nom, son nom de naissance, donc, à son petit-fils, Keng Yun Chao. On constate que le nom Yun, son nom chinois,
Et non de mon père. Je n'ai jamais rêvé de mon père. Dutch semblait plus attaché à sa mère, qu'à son père. Il nous a également parlé de sa sœur aînée, dont il a fait beaucoup de choses pour nourrir la famille. Dutch admirait également un vieux bonze, le chef de la pagode de sa région natale. Celui-ci lui sauva la vie car il était malade. L'admiration, nous le verrons tout au long de sa biographie de notre analyse psychologique, est nécessaire à Dutch pour agir, pour avancer dans la vie. Que s'est-il passé lors des 15 ans de Dutch? 15 ans est un âge clé dans la vie de Dutch. Il prend pleinement conscience de la situation sociale de sa famille et de l'enchaînement de son père à un nombre usurier chinois. Toute l'économie familiale est engagée, tout le monde travaille dur pour que sa famille s'en sorte. C'est à cette époque qu'il découvre l'existence d'un système économique non basé sur l'usure, non basé sur l'exploitation, et qui présente à ses yeux une solution idéale contre l'exploitation, à savoir le communisme. Au même âge, autour de 15 ans, l'accusé a été fortement marqué par la visite officielle d'un dirigeant communiste chinois en Cambodge. Son identité chinoise s'est retrouvée fortement valorisée alors que les Chinois, nous l'avons dit, étaient mal vus, déconsidérés, dévalorisés et humiliés par les Cambodges. Je me suis sentie fière d'être chinois. Fin de citation. À la même époque aussi, un instituteur le marqua profondément du fait qu'il dénonçait courageusement la corruption et l'injustice sociale. Cet instituteur sera néanmoins exécuté plus tard à S21, alors dirigé par Dutch. Du moment qu'un prisonnier arrive à S21, ce qu'il est un ennemi, dira-t-il, sans questionner la sentence de ses supérieurs. Si, à 15 ans, il prend la mesure de l'exploitation par l'usure, c'est à 20 ans, au lycée 624, qu'il prend conscience du gouffre existant entre la population rurale pauvre et la population citadine aisée. Il rencontre en 1964 Sun-Sen, qui est un ethnographe et un psychopédagogue, qui va appeler maître depuis ce moment-là. Dutch est très impressionné, très admiratif.
pour les connaissances véhiculées par ses enseignants français. Il acquiert des connaissances en s'identifiant à ses maîtres. Ce sont des modèles. Même s'il a été physiquement maltraité par certains d'entre eux, il découvre que cela n'avait pas d'importance pour lui. C'était même habituel, apparemment. Étudiant, il découvre le stoïcisme, c'est-à-dire une doctrine qui professe l'indifférence devant ce qui affecte la sensibilité. Il découvre donc le stoïcisme à travers l'enseignement d'un professeur dont il se souvient encore aujourd'hui avec admiration, M. F. L'accusé gardera la passion d'enseigner et de former ses subordonnés. C'est d'enseigner aux étudiants, de former ses subordonnés toute sa vie, commencer d'abord, puis à 21, puis en Chine, et dans les camps de réfugiés. Le parcours de Dutch est donc marqué par son besoin d'idéal. Il est également marqué par ce que l'on appelle, dans notre jargon psychiatrique et psychologique, des expériences d'acculturation, et des expériences de déculturation. Définition. L'acculturation désigne toutes les expériences de rencontre avec d'autres cultures différentes de la sienne. Cette rencontre a toujours un impact sur la constitution de notre identité et elle peut être traumatique ou non. Cette rencontre peut être positive ou non. Cette acculturation, cette rencontre peut être désirée ou crainte, consciente ou inconsciente, en tout cas, elle laisse toujours des traces. La déculturation désigne un changement radical de culture et de structure sociale. La déculturation, c'est ce que l'on désigne également dans notre jargon par le fait l'attaque d'une culture sur une autre, ou une culture, un mode de voir, de penser qui s'impose et qui change l'autre culture. On peut donc considérer que le communisme a été un mode de déculturation dans son parcours et en général. Nous ne sommes intéressés aux raisons de son engagement au sein du Parti communiste du Cambodge. Ce sont des enseignants qui l'ont initié aux thèses marxistes. Son professeur de géographie, que chacun produise selon ce qu'il est capable de produire, que chacun reçoive selon sa nécessité. Ce sont des thèses qui sonnent absolument justes pour lui à cet âge-là. Trois événements vont avoir lieu à cette époque-là de sa vie, qui auront une forte influence et qui l'orienteront consciemment ou inconsciemment vers le marxisme. Premier événement marquant sa vie psychologique, une déception amoureuse. Deuxième événement, le vol de sa bicyclette parce qu'il l'empêchera de continuer d'aller en cours alors que Dutch survalorise l'enseignement. Troisième événement qui nous a semblé important, c'est l'arrestation de 10 de ses amis, dont l'un qu'il considérait comme un frère. Autre événement marquant du parcours de vie sur le fonctionnement psychologique de l'accusé, son maintien en détention sans jugement de 1968 à 1970, sa libération sous intercession d'une grande tante l'a mis dans une posture ambiguë, gênante pour lui. Il était soulagé d'être libéré, mais il devait en même temps dissimuler cela, car il pouvait être considéré comme un traître par le Parti communiste de Kampuchea. Ses fonctions à M13 et à S21 révéleront d'autres aspects de sa personnalité, notamment un fort besoin d'appartenance, d'affiliation à un groupe, et également un grand besoin de reconnaissance par ses chefs. Il nous dira: mon supérieur m'active, il me stimule. Fin de citation. Son maître a été torturé et exécuté à S21 en 1967. Cet épisode inaugure la période de doute et de peur qui s'installe alors dans le psyché de Dutch. Lui qui a tant besoin de tout contrôler est confronté à une absence de visibilité de l'encart.
Pourtant, il continue son travail, peut-être même avec plus de zèle. Comment expliquer ceci? Par ce que l'on appelle toujours dans notre jargon psychologique la formation réactionnelle. Formation réactionnelle, c'est-à-dire faire preuve de zèle, d'allégeance extrême pour cacher sa peur ou pour faire taire ses doutes. L'obéissance, dépasser les attentes du maître, voire le précéder, deviennent alors des mécanismes de suradaptation à la terreur à laquelle il participe lui-même. Dutch attendait son arrestation, il attendait sa mort à cette époque-là. L'accusé a présenté des épisodes dépressifs au cours de son existence. Un premier épisode dépressif que nous avons analysé et investigué et retrouvé avec le docteur Kasson Bonat en 1979, avant l'arrivée des Vietnamiens, quand il était encore à Asmantia. Puis un autre épisode dépressif en 81-82. Deux symptômes traduiront lorsqu'il était à la frontière thaïlandaise. Deux symptômes traduiront l'état dépressif chez lui. L'insomnie, alors que d'habitude, l'accusé dort très bien, et ce qu'il appelle la rumination, c'est-à-dire le fait qu'il était sujet à des ambivalences, à une chose et son contraire existe, des doutes et un ralentissement psychomoteur, le fait de ne rien faire. Il ruminait. Pourquoi ruminait-il? Il ruminait, comme il dit, car il ne savait pas comment, en tant que fils aîné de ses parents, annoncer à ces derniers la mort par famine de deux de ses sœurs, d'un de ses beaux-frères et de six de ses neveux. Enfin, que dire pour terminer la biographie de la vie sentimentale et spirituelle? Il y a eu cette déception amoureuse à 20 ans, nous l'avons dit. Il se marie en 1976 avec une autre femme, après avoir demandé l'autorisation à Son Sen, qu'il a lui accorda. Il aura 4 enfants. Malgré ses fonctions à S21, malgré le fait de savoir qu'il y avait des enfants à S21 qui allaient mourir, Dutch a pu faire des enfants. Je le cite, « je ne voulais pas savoir, dit-il. Directeur de S21 et mon père de famille. Le mécanisme psychologique du clivage est très présent dans la psychologie de Dutch, c'est-à-dire que dans sa psychologie, il est capable de cloisonner de manière étanche entre différents domaines de sa vie, différentes activités, différentes pensées. Par ailleurs, l'accusé n'exprimait aucune tristesse en 2008, quand nous l'avons vu les premières fois, quant au fait de ne pas voir ses enfants. De même, l'assassinat de son épouse en 1995, lors de l'attaque de leur maison, était relaté sans grande émotion. Mais il est à noter que la semaine dernière, il parlait de sa famille d'une toute autre manière, avec beaucoup moins de distance. Il nous a parlé également avoir vu sa famille en prison ou depuis lors. Donc la façon dont la famille les choses ont changé. En 1996, Dutch se convertit au christianisme, fortement influencé par un prêtre évangéliste. Dieu a remplacé le communisme. Dieu, Jésus sont maintenant un nouvel idéal. Ce sont des nouveaux maîtres qu'il servira avec le même zèle que ses maîtres précédents. Pourquoi le christianisme? Tout d'abord, le baptême chrétien offre la possibilité de renaissance. C'est vécu aussi comme une renaissance au monde, la conversion. Mais également parce que c'est la religion du plus fort. Nous a-t-il dit en 2008 à ses yeux, en faisant cette analyse. C'est le christianisme qui a vaincu le communisme en Pologne comme ailleurs, nous dira-t-il. Et aussi parce que cela lui permet d'acquérir une nouvelle identité individuelle et non plus collective comme à l'époque du communisme. Le besoin de croire structure fortement sa personnalité. Je vous cite, extrait d'un entretien numéro 5 du 3 mars 2008. On ne peut pas vivre sans croyance. J'ai d'abord cru que les communistes pouvaient sauver ma patrie. Maintenant, je sais que c'est Dieu. Fin de citation.
Dutch est-il atteint de troubles mentaux? Non, nous n'avons décelé aucun trouble mental chez l'abusé. Dutch n'est atteint ni de névrose, ni de psychose, ni de psychopathie, ni de perversion. La perversion étant entendue au sens sexuel du terme dans les systèmes de classification occidentaux des troubles mentaux. Par contre, dans un système classificatoire occidental, la question de la perversité pourrait se discuter. Dans la conception occidentale, le déni, la manipulation, l'emprise exercée sur les autres de façon contrôlée sont constitutifs de ce que l'on décrit par la perversité et expliquerait ce qu'était Dutch à l'époque des Khmers rouges et ce que l'on peut encore voir à travers certaines marques de cette fabrication Khmers rouges, pourrait-on dire, parfois encore présente aujourd'hui. Alors, comment expliquer le comportement psychologique de l'accusé, et notamment à l'époque? Pour ce faire, il nous faut comprendre l'extrême imbrication qu'il y a entre histoire collective et histoire individuelle dans la vie de Dutch. La notion de désordre type, c'est un concept bizarre forgé par l'ethnopsychiatre Georges Devreux en rend très bien compte de cette articulation chacun de notre histoire collective et histoire singulière. Ce terme, désordre type, désigne un ensemble de troubles psychologiques d'origine à la fois psychologique et sociopolitique, propre au type de société qui produisent ces troubles. Le fonctionnement psychologique d'un individu donné est analogique, c'est-à-dire en correspondance avec le fonctionnement collectif de la société entière à un certain moment donné de son existence. Voilà ce que l'on appelle un désordre type. L'analogie entre l'histoire collective du Cambodge et l'histoire personnelle de Dutch tient au fait que le pays comme l'individu ont connu des acculturations successives et massives importantes entre différents systèmes culturels, par exemple, suivis également d'une déculturation, pour reprendre le terme explicité plus haut, qui était brutale et radicale, à savoir la nouvelle identité individuelle et collective fabriquée par les Khmers rouges. Puis, il y eut l'instauration d'une organisation traumatique dans le pays et chez les individus qui devaient s'y adapter ou périr. La méfiance, la peur généralisée, l'incitation à l'éradication des émotions et de toute pensée personnelle au profit d'une nouvelle identité collective. Ce diagnostic psychopolitique ne soustrait absolument pas l'accusé à la responsabilité individuelle de ses actes. Un diagnostic psychopolitique ne soustrait pas l'accusé. Cette articulation entre histoire singulière et histoire collective se fait comment ? Elle se fait par le biais de ce que l'on appelle des émotions politiques. Les émotions politiques, ce sont des émotions qui sont produites par le collectif, c'est-à-dire les éléments culturels ou politiques ou économiques. Les émotions politiques peuvent également être produites par des émotions singulières également d'ordre privé qui vont trouver une résolution dans le collectif, c'est-à-dire dans la participation notamment à la politique. Le type d'expériences qui vont produire des émotions politiques, donc liées à l'histoire collective ou plus individuelle, ce sont toujours les mêmes, les mêmes types d'événements. Il s'agit d'expériences d'humiliation, il s'agit de déception, il s'agit de honte culturelle ou individuelle, il s'agit de dévalorisation, de colère, de la tristesse ou du mépris.
À ce propos, excusez-moi, juste pour revenir 5 minutes à la fin de sa biographie, j'ai oublié de mentionner qu'il y avait également que les déceptions, puisque je les cite là, sont très présentes dans sa vie. Des déceptions d'amour propre, notamment par son échec au baccalauréat, qu'il finira par avoir, mais qui l'a marqué. Déception sentimentale et également déception idéologique. Donc, sont présentes dans la vie de l'accusé. Son intelligence est vive. Il a une excellente capacité de mémoire à long terme. Dutch est l'homme d'une seule idée, d'une seule pensée à la fois. À la question des co-juges d'instruction, Dutch est-il influençable et impressionnable? Nous avons répondu oui. Ceci a été mis en évidence maintes fois lors de l'analyse psychologique de son parcours de vie présenté plus haut. Alors, quelles sont les caractéristiques principales du fonctionnement psychologique de Dutch, tant à l'époque des faits incriminés qu'aujourd'hui? La dévalorisation est très tôt présente chez Dutch. Il chercha à la compenser par les études, par un travail acharné et par le besoin de modèles masculins fortement idéalisés dont il cherchera inlassablement la reconnaissance. Cette reconnaissance des figures de maître va lui donner le sentiment d'avoir une identité propre et de construire sa propre identité à travers l'image des maîtres. M. Kassoun Bonnat aura l'occasion ultérieurement de revenir sur la place des maîtres dans la culture cambodgienne. En tant que perfectionniste, il se contrôle. Il lui faut tout contrôler, d'où la prégnance chez lui de traits obsessionnels. Très obsessionnel, c'est-à-dire il est méticuleux, conscientieux, soucieux du contrôle, du détail, jusqu'à s'y perdre. Dutch a toujours recours à la raison, à la logique, à des modèles mathématiques dans sa réflexion et dans ses analyses. L'identité singulière est littéralement écrasée, si je puis dire, au profit du façonnage de la seule identité qui a de l'importance à ses yeux, c'est-à-dire l'identité collective. L'inconscient, cela n'existe pas. Ce qui gêne, ce qui fait ruminer, selon ses paroles, réfléchir, douter, ce qui n'est pas logique, ce qu'on ne comprend pas, est activement chassé de sa conscience. C'est ce qu'on appelle le déni, c'est ce que l'on appelle également le clivage dans notre jargon. Son monde intérieur est séparé en bastions étanches, nous l'avons dit, entre lesquels aucune information ne doit filtrer. Clivage entre pensée et les affections et l'affect entre les émotions. Clivage entre différentes parties de lui-même. Afin de maintenir hors du champ de la conscience ce qu'il ne veut pas voir ou accepter de lui, comme de la réalité extérieure, il aura recours aux différents mécanismes de défense suivants. Le déni, le clivage, nous l'avons expliqué, mais également la rationalisation, par exemple de dire « je n'avais pas le choix », l'isolement, la mise à distance des faits, par exemple par multiples reprises, des descriptions chirurgicales de tout, des faits comme des émotions. Autre mécanisme de défense très présent, c'est l'évitement, hein, qui était très présent, c'est « je ne voulais pas voir ». Il ne répond pas aux questions qui le gênent et il s'embourbe dans des rationalisations confuses dès qu'il est en contact avec ce qu'il ne veut pas ou ne peut pas accepter de lui. C'est ce que nous avons également constaté lors des entretiens d'expertise. Autre élément caractéristique de sa personnalité, ce que nous appelons, il faut avoir notre jargon, l'alexithymie. C'est un concept clinique qui désigne l'incapacité de l'accusé à ressentir consciemment des émotions et à les verbaliser. Ceci n'est pas à mettre sur le compte de la culture sino-cambodgienne, même s'il y a des éléments culturels qui interviennent et Dr. Kassoun Bonnat y reviendra probablement aujourd'hui. Son mode de pensée est pragmatique. On pense ce qui est praticable selon son expression. C'est donc ce qui est praticable est pensable.
Une chose n'existe que si elle est prouvée, selon le système de logique propre à l'accusé. Sinon, elle n'a aucune réalité à ses yeux. Mais nous avons cependant constaté la semaine dernière, là aussi, une évolution sur ce point-là, et notamment due à l'impact là aussi des 4 mois de procès. 5 mois de procès, pardon. Autre élément qui caractérise le fonctionnement psychologique de l'accusé, c'est ce qu'on appelle la désempathie, c'est l'incapacité à penser les pensées des autres, c'est l'incapacité à ressentir les émotions d'un autre. La désempathie, c'est l'incapacité à penser qu'un autre est également différent de soi. Ceci arrive quand le sujet lui-même n'a plus conscience d'avoir une identité propre, du fait, par exemple, de la fabrication par l'idéologie collectiviste, notamment à l'époque Khmer. La désempathie est présente chez lui qui a tué en lui toute identité personnelle au profil d'une identification avec une identité collective. Hier, le communisme, aujourd'hui, le christianisme. Mais il est à noter que cette désempathie n'est pas absolue ou totale. Là aussi, hier, nous avons constaté une évolution de cet aspect-là qui était très présent, notamment encore au début du rapport d'expertise, début des entretiens. Dans le rapport d'expertise, nous avons listé et commenté toutes les situations de désempathie fort nombreuses perçues dans le discours de Dutch au cours de son expertise psychologique en 2008. Nous pouvons parvenir à l'exemple, mais juste un court exemple. Lorsque il dit « Je prie pour que les autres me comprennent », Dutch ne prie pas à l'âme de mort lorsqu'il dit ça, mais pour un bénéfice, pour quelque chose le concernant. Les racines, ce manque d'empathie, sont cependant antérieures à la fabrication d'identité de la période Khmer Rouge. Elle a été renforcée et elle a été utilisée par le régime Khmer Rouge. Il était, le communiste était alors un outil absolu de l'encart. Dutch, en perfectionniste, s'y est lié. Les racines de cette désempathie se situent avant, également dans l'enfance, lorsqu'il s'agissait de restaurer notamment la figure du père, et on la retrouve également dans toute cette imprégnation par le stoïcisme. Il y a chez Dutch une absence totale de culpabilité au sens occidental et psychanalytique du terme. Il n'y a pas actuellement de dépression, d'état grave qui pourrait manifester d'une culpabilité, mais il y a des remords, on peut aussi dire que la culpabilité lui était, mais pour l'instant inaccessible, car elle suppose une capacité d'empathie, elle suppose la sortie du clivage, et elle suppose l'acquisition d'une conscience de soi. Là aussi, ce sont des éléments que nous avons constaté comme étant en évolution par rapport à ce que nous avons dit. Mais c'est comme si effectivement il y avait une sortie de tous ces éléments dont nous parlons du clivage de la désempathie au jour d'aujourd'hui, c'est-à-dire la semaine dernière. Dernier point, comment expliquer le fonctionnement psychologique de Dutch? On ne naît pas tortionnaire, que l'on soit commanditaire ou exécutant, mais on ne devient pas. Avant de devenir un tortionnaire qui déshumanise ses victimes, le tortionnaire a toujours d'abord été déshumanisé lui-même. Ceci n'est certes pas une excuse, surtout pas. Nous insistons là-dessus, mais c'est une clé pour comprendre le fonctionnement psychologique de la criminelle contre l'humanité, comme tous les autres criminels contre l'humanité dont l'analyse a été faite ailleurs, par ailleurs. C'est aussi ce que montre donc la déshumanisation avant d'avoir été déshumanisé. C'est aussi ce que montre en grande majorité les études cliniques qui ont été faites, notamment depuis le procès
1945. Ce qui déshumanise, ce sont des expériences vécues ou des humiliations personnelles, ce sont des blessures d'amour propre qui peuvent avoir lieu très tôt dans l'enfance ou à l'adolescence, dont le sujet peut avoir conscience, mais dont il ne perçoit pas forcément l'importance de la charge inconsciente et qui évolue à l'apprenti. Tout est alors fait pour compenser ces vécus d'humiliation, de déception. Tout est fait pour compenser ces vécus au risque de dénier toute existence à celui ou à la classe sociale que l'on estime responsable. Le criminel contre l'humanité a donc d'abord éradiqué toute individualité en lui avant de la nier chez l'autre. Dutch est responsable de l'ensemble de ses actes au sens psychiatrique du terme. Il ne souffre d'aucune pathologie mentale, nous l'avons dit. Il a fait des choix qu'il estimait justes au moment où il les a fait. Il était convaincu par la philosophie du communisme, y compris pendant une grande période où il était chef de la SVTA. Il a été consentant. S'il est influençable et impressionnable, il est au sein d'un univers de croyances dont il partage la vision du monde. Enfin, nous avons répondu favorablement à la question de savoir si Dutch est réinsérable ou réadaptable. Il l'est, car nous avons constaté ici qu'au cours de sa vie, de ses différents vies successives, il s'est toujours adapté à toutes ces situations de vie successives. Voilà, Monsieur le Président, ce que nous avions à dire, je pense si je ne suis pas peut-être avec votre accord, est-ce que professeur Kassoun-Damak peut rajouter des éléments? Est-ce que vous souhaitez que ce soit l'objet de la discussion? ខ្ញុំបាទបន្តខ្មែរយើងតែងតែយកកូនទៅឲ្យសិក្សាជាមួយនឹងគ្រូដែលពីដើមឡើយជាព្រះសង្ឃហើយក៏ស្នាក់នៅជាមួយព្រះសង្ឃទំនៀមទម្លាប់នេះក៏មានបន្តមកជាហេតុធ្វើឲ្យយើងគោរពគ្រូដែលមានដាបេដាដែលបានយកកូនទៅឲ្យសិក្សាជាមួយគ្រូតែងតែនិយាយថាជូនបុគ្គលទៅឲ្យគ្រូធ្វើមិនធ្វើចោះឲ្យតែបដៅកូនគាត់បង្រៀនកូនគាត់បានល្អទុកតែភ្នែក ហើយទំនៀមទម្លាប់នេះក៏មានការប្រែប្រួលខ្លះៗដែលជាហេតុធ្វើឲ្យយើងជាសិស្សគោរពគ្រូយ៉ាងខ្លាំងហើយដូច្នេះឃើញថានៅក្នុងប្រវត្តិតស៊ូរបស់លោកនុចគាត់មានការគោរពគ្រូយ៉ាងខ្លាំងក្លាដែលជាមនុស្សគំរូដល់គាត់ហើយដែលជាមនុស្សបង្ហាញផ្លូវដល់គាត់ហើយដូច្នេះហើយបានជា គាត់មានការស្រឡាញ់គោរពនិងការស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងមេរបស់គាត់ដែលឈ្មោះថាសុនសេនបាទឥឡូវនេះដល់ម៉ោងត្រូវសម្រាប់ អរគុណព្រះប្រកាសសម្រាប់ប្រភេទនីតិរហូតដល់ម៉ោង11ខ្វះ10នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តដំណើរការសកម្មភាពមន្ត្រីតុលាការតំបន់ពំរួលដល់កន្លែងសម្រាប់សំរុំជូនដល់អ្នកជំនាញដែលទាំងពីររូបនេះនឹងអំឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់ទីកន្លែងសម្រាប់ទុកសម្រាប់អ្នកជំនាញបានមុនម៉ោងកំណត់សូមអញ្ជើញក្រោយចូល